Syalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami. I bas minggu enda kita bersyukur kepada Tuhan. Meriah ukurta, malem ateta. Iarak-arak Tuhan pendahinta ras kerina kegeluhenta. E maka seh ka paksana kita mempersiapken diri lako banci ikut kita merenungken Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Kekelengen kami kerina, i ja pe kam ringan. Tentu kabar sukacita si ialoken kita arah kata enda nambahi semangatta guna menempatken perukuren, cara pandangta lako banci terulin si persembahken, terlebih-lebih i bas persiapen ibadah-ibadah si ilakoken kita i bas inganta sekalak-sekalak. Sope si e mari sipindo gegeh lebe man Tuhan, ras kita ertoto. Ajari kami tetap nuriken kebenaren KataNdu, Tuhan. Sampati kal kami, pengasup kami, ngertiken ras merenungken bahken lit gegeh kami guna ngelakokenca. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, erpalasken kitab 1 Kronika pasal 25, ayat 1 seh ku bas ayat 8. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Bagenda katana, Raja Daud ras pemimpin suku Lewi milih terpuk-terpuk kalak Lewi mbabai kebaktin. Heman ras Jedutun, kalak e nehken Kata Dibata radu ras musik kulcapi ras gambus. Enda me daftar kalak si ipilih mbabai persembahen rikut ras pendahin, tep-tep terpuk bagi si enggo itetapken. Empat anak Asap dilaki e me Sakur, Jusup, Natania ras Asarela. Rikutken perentah raja, kalak i teruh pengaturen Asap enda nehken Kata Dibata. Enda me enem anak Jedutun si dilaki, Gedalia, Seri, Jesa, Simei, Hasabia, ras Matitia. I teruh pengaturen bapana kalak enda nehken Kata Dibata radu ras musik kulcapi, janah ngendeken ende-enden pujin ras pengataken bujur man Tuhan. 14 anak Heman si dilaki e me Bukia, Matania, Usiel, Sebuel, Jeremot, Hanania, Hanani, Eliata, Gidalti, Ramti Ezer, Jasbekasa, Meloti, Hotir ras Mahasiot. Heman e me nabi raja, man bana enggo ibereken Dibata anak dilaki 14 ras telu anak diberu, rikutken si enggo ipadanken Dibata, gelah mereken gegeh man Heman. Kerina anakna si dilaki main kulcapi ras gambus i teruh pengaturen bapana, rikutken kalak ersembah i bas Rumah Pertoton. Asap, Jedutun, ras Heman lit i teruh perentah raja. Kerina lit 24 kalak si beluh, seninana suku Lewi enggo ahli main musik, lit 288 kalak kerina. Nentuken tugas si man dahinken i bas tikam tanduk, subuk man kalak si enggo metua ntah nguda, man guru ntah si erlajar denga. Cibarendam Kata Dibata si menjadi bahan perenungenta i bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Alu tema si ibereken man banta e me pemain musik Rumah Pertoton. Salam mejuah-juah ras dame sejahtera man kerina perpulungen. I bas minggu enda tentu adi ngerana kita kerna musik, musik e sangat dekat dengan pelaksanaan ibadahta. Musik la terpesirang ras ibadah si ilakoken kita. Adi sinen i bas perkembangen perdalinen gerejanta i japa pe, tentu sada hal si iupayaken lako banci mengadakan alat musik e, enda cukup jadi sada perayaken kal man kerina gereja-gerejanta. Engkai maka jadi perayaken? Labo enda nuduhken gagah-gagahen, ntah pe ajang mencari popularitas ras si debanna, tapi sarana si ibutuhken kal lako banci mendukung pelaksanaan ibadah e. Engkai maka bage? Musik enda e me kapen salah sada sarana pemulihan jiwa manusia. Musik enda pengantar man kegeluhen manusia, lako banci ngaloken Kata Dibata, mempersiapkan diri, gelah banci arah pemabai musik enda, kerina perdalanen ibadah e banci teratur ras pe ternikmati, bahkan igejapken lit pemulihen jiwa terjadi ketika musik itu dimainkan di dalam ibadah. Enda hanya sebagai gambaran umum. I ja i bas ibadah e secara umum sangat berperan penting lako banci hadir mbabai kita masuk ke dalam hadirat Tuhan. E hanya secara umum kekelengen kami. Tapi lako banci siidah enda merupakan sada hal si penting, kita belajar dari pengalaman si ituriken, erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta enda. Daud sekalak raja si cukup peduli kal nandangi perdalanen peribadahen i bas Rumah Pertoton. Daud sangat antusias mempersiapken ras mbabai bangsa Israel lako banci rembak ras Dibata kegeluhenna. E maka i bas sarana ras prasarana ibadah selaku pemimpin man bangsa enda, Daud begitu antusiasnya mempersiapkan segala-galanya. La terjeng si erdahin bas Rumah Pertoton ngenca ipersiapkenna, tapi seh ku bas si erdahin bas Rumah Pertoton e menyangkut ku bas pemain musik i bas Rumah Pertoton e pe secara mendetail kal enda iangkatken erpalasken perikopta enda, tanda kepedulian Daud. Si kin enda, pemusik i bas Rumah Pertoton enda sangat banyak berperan penting guna banci ngelaksanaken kelangsungen ibadah i tengah-tengah kegeluhen bangsa Israel. E maka i bas perikopta enda siidah i jenda, uga Daud ngaturken tim pujian penyembahan i bas Rumah Pertoton, guna lit si mimpinsa ras mbabai kebaktian si ilakoken kalak Israel. Janah terpuk si ndahiken dahin e, siidah i bas perikopta enda ndai, uga terpuk Asap, terpuk Jedutun, terpuk Heman, raduken ras si e, lit enda senina-senina si erdahin i bas suku Lewi. Kerina enda iaturken lako banci teridah i bas mbabai ras mimpin ibadah e, gelah banci kerina erdalin alu mehuli. Enda me si ituriken erpalasken perikopta enda. Kerina si enggo itentuken ras si ipilih e, ia ihususken guna jadi si ngelai puji-pujin i bas kebaktin, ntah pe ibadah si ilakoken kalak Israel. Kerina enda tujunna gelah ibadah e ula merus, gelah ibadah e teridah kal i bas kegunanna ras fungsina i bas kegeluhen kalak Israel, emkapen kerina si ilakoken e ipersembahkan untuk Tuhan. Jadi ilaksanaken i bas Rumah Pertoton. Keberadaan kalak si enggo ipilih enda, si enggo enda itentuken dahinna, sangat penting kal dingen sakral, sebab dahinna desken bagi sekalak nabi ras imam. Engkai maka bage? Sebab puji-pujin si endekenna enda melala kal mereken pesan Dibata man perpulungen. Puji-pujin si endekenna e merupaken sada pernyataan kiniteken man Dibata. Janah puji-pujin si ipersembahkenna enda mpebetehken man perpulungen kerna keleng ate Dibata. Alu bage, kerina si ngelakoken dahin sebagai pemain musik ras pemimpin pujin i bas Rumah Pertoton e harus mempersiapkan diri karena mereka melakukan satu hal pernyataan kehadiran Tuhan, ras pe enda erberita kerna pesan-pesan Dibata, ras pe menyataken kiniteken man Dibata. Bage pentingna idah Daud kegunan pemimpin puji-pujin ras pemain musik e. Sangat besar sekali perannya janah ia la terjeng memainkan musik, la terjeng memimpin puji-pujin i bas rumah pertoton, tapi membawa kesiapan jiwa-jiwa yang hadir dalam ibadah itu untuk dipersiapkan untuk datang ke hadirat Tuhan. Alu bage, adi bage pentingna fungsi pemusik ras pemimpin puji-pujin si lit i bas rumah pertoton e, me enggo me seh kelayakna kerina pemimpin pujian, pemusik gerejanta, betul-betul ia mempersiapkan yang terbaik untuk dipersembahkan kepada Tuhan. Sebab tanggung jawab i bas ndahiken dahin e kerina bersumber dari kerinduan pusuh si mbages, lako banci mereken kemampuan ras ketedehen ate untuk mempersembahkan pujian bage pe iringan musik lako ipersembahken man Dibata. Alu bage adi sinen i bas jamanta genduari, adi lit akapndu pemusik si la ersikap i bas ibadah e, mis terteh, mis lit kekecewaan si ngikuti ibadah e. Musikna lah la sikap, salah-salah lah, notna la seri, pasti terganggu kalak si ngikuti ibadah e. Si idah ka song leaderna misalna dung ia rende, megang-megang HP, lonenna kai pe, rende e ngenca, tapi dia tidak ikut dalam pujian penyembahan. Dia melakukan hanya tugas rutinitas saja, tapi dia tidak melakukan penyembahan dengan hati yang begitu dalam kepada Tuhan. Terjeng rende ras ngikuti dahin ngenca. Endam si man pekenan i bas gerejanta, endam gunana kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda. Gelah si erdahin i bas rumah pertoton e bagi PJJ-nta minggu si lepas, ras pemain musik i bas rumah pertoton e, ras kerina singerna, song leaderna, enda tuhu-tuhu ipersiapken alu matang. Sebab tugas mereka bukan hanya memainkan musik rende, tapi membawa kesiapan jiwa-jiwa si hadir i je, lako banci ipersiapkan datang kepada Tuhan. E maka arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda isingetken man banta kerina, harus kita mengingat maka pujin ras penembahan man Dibata e me kap pelayanenta man baNa. Ertina, pujin ras penembahan e labo terjeng sekedar hiburan i tengah-tengah perpulungen. Tapi enda salah sada dahin guna menyadarken, ngajuk, dingen ipegegehi kita i bas ende-enden pujin bahkan pemusik si lit i bas pertoton e. E maka ula kal kita meros, ula kita enda sijadiken sebagai tempat atraksi menunjukkan keahlian kita. Tapi jadikanlah ini untuk menyadarkan setiap orang yang datang kepada ibadah. Dipersiapkan memuji Tuhan, dipersiapkan lako dikuatken, si nehken pujin, si memainken musik e pe, ras si reh e kerina. Kita ikuatken lako banci sipersiapken dirita untuk melayani Tuhan, nehken sura-sura Dibata i bas kegeluhenta kerina. E maka i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta lit dua si menjadi penungkunen. Si pemena, i bas jaman genduari enda, ise saja si banci sikelompokken ku bas suku Lewi, turiken minimal dua. Adi i bas jaman si genduari enda rikutken bahanta enda, yang bisa kita kelompokkan kepada kelompok Lewi si ngelai i bas rumah pertoton, e me kapen singer ntah pe song leader, bage ka pe ras pemusik, itu sudah bagian daripada kelompok Lewi si ngelai i bas rumah pertoton. Bage ka pe si nomor dua, enda sada pengajuk ntah pe aksi. Bahanlah pembinaan pelatihen si payo man pemusik, singer i gerejanta alu kerjasama ras serayan-serayan Tuhan i bas runggun klasista. Adi enggo pernah ibahanndu minimal telu kali pembinaan pelatihen enda, banlah pelatihen pembinaan pemusik gereja ku runggun klasis si deban. Adi banci ola terjeng kata ngenca, tapi ilakoken sebagai aksi. Artina i bas aksi si nomor dua enda, i jenda menuduhken bahwa pemain pemusik e, bahkan singer e, sangat penting i bas pelayanan gerejanta. E maka la terjeng kita melihat adi bas inganta enggo sikap, enggo aman siakap. Tapi masih banyak gereja-gereja si deban, alat musikna kin pe labo lit, singerna pe labo lit. Tapi i bas ngenen situasi si bagenda, sudah saatnya kita melihat melihat keberadaan sekitarta, melihat keberadaan gereja-gerejanta GBKP, gelah kai harus silakoken la terjeng membina ataupun mempersiapken pemusik ataupun singer, tapi mengadakan alat musik ras pemain musik ras singer e pe langa bo kerina kal bagi arusna i tengah-tengah gerejanta. Enggo me perlu i bas runggun, klasis, hal si bagenda menjadi hal yang fokus untuk diperhatikan, gelah peribadahen i tengah-tengah gerejanta i bas perpulungen ni Tuhan semakin nyata kehadiren Tuhan e dirasakan dengan kesiapan hati kita, baik melayani Tuhan bage pe ngaloken Dibata i bas kegeluhenta, ernanam dingen ergejap. Endam sebagai kata Dibata si menjadi renungen si banci ipeseh kami i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabunta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man kerina anak-anak Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan. Lias ras perkuah ateNdu ngajari kami tetap. Gelah reh payona penyembahen kami alu payo man baNdu. Gelah reh payona pelayanen si ituduhken kami, melayani dengan hati, labo mengikuti rutinitas si la berdampak bas geluh kami. Tapi ketika kami melayani dengan hati, berdampak man kami, berdampak man si ilayani kami. Terpuji gelar Tuhan. Endam kuhindu kerina si perluken kami, Bapa, sebab kami ertoto ras erpengarapen i bas Kristus kami reh man baNdu. Amin.